punya mainan mobil-mobilan banyak teman-teman. Wah, mantul kan? Wih, ini mobil apa ya teman-teman? Besar sekali teman-teman. Warnanya hijau lagi. Wah, mantul. Ayo kita parkirin teman-teman. Cit. Wah, kita parkirin di situ ya teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, ini ada mobil warnanya kuning teman-teman. Wih, bagus sekali ya teman-teman, kayak mobil sedan teman-teman. Kita parkirin aja ya teman-teman. Cit. Wah, ada dua teman-teman dan kita parkirin lagi teman-teman. Wih, ini warnanya apa ya teman-teman? Wah, udah berkarat teman-teman mobilnya teman-teman. Kita parkirin teman-teman. Wih, ada tiga teman-teman. Mantul. Ini ada warna apa lagi ya teman-teman? Wadaw, wadadaw. Kita parkirin aja teman-teman. Cit. Wih, ada 4 dan teman-teman. Wah, ini ada lagi teman-teman. Wah, kok growong belakangnya teman-teman ya. Kita parkirin aja dah. Wah, kita cari lagi ya. Wih, masih ada banyak teman-teman. Kita terbangin dulu pesawatnya teman-teman ya. Widih, terjun di sini teman-teman. Wah, mantul pokoknya. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini ada warna kuning teman-teman. Wih, mesinnya di belakang teman-teman. Wah, pokoknya mantul. Ini kenceng banget pasti kalau nyata ya teman-teman ya. Wah, kita parkirin aja teman-teman. Wadaw, banyak banget teman-teman. Wah, ini mobil apa teman-teman? Kayak mobilnya Spiderman ya teman-teman ya. Wih, mantul. Pokoknya panjang sekali teman-teman. Wah, ini bawah sekali ya teman-teman. Wih, berbarengan teman-teman. Wah, pokoknya mantap. Pokoknya, wih, kakak masih punya banyak lagi nih teman-teman. Wah, ayo kita parkir lagi teman-teman. Wadaw, keren pokoknya. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, belok-belok teman-teman. Wah, mantul. Ini teman-teman. Wah, ini warnanya kuning teman-teman. Ayo kita larikan. Wih, hilang teman-teman. Mana? Wah, udah sampai situ teman-teman. Wadaw, mantul mobilnya itu teman-teman. Wah, ini masih punya banyak kakak teman-teman. Kita parkirin bareng-bareng teman-teman ya. Wih, ini mobil apa teman-teman? Kok keren banget ya teman-teman? Wah, mantul pokoknya teman-teman. Iya teman-teman. Video. Wah, ini ada warna biru teman-teman. Wah, mantul pokoknya. Wih, keren banget teman-teman. Wah, tuh. Wah, mantul pokoknya teman-teman. Kita taruh sini aja dulu ya teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Wah, ini ada mobil apa teman-teman? Wih, tuh liatin, keren banget teman-teman. Wah, pokoknya mantul teman-teman. Kita taruh sini lagi ya teman-teman ya. Wih, udah ada 3 teman-teman. Wah, ini kap mobilnya kemana ya teman-teman ya? Cuman kelihatan mesinnya, bempernya pun juga tidak ada teman-teman. Udahlah, nggak apa-apa lah, kita taruh sini dulu ya teman-teman. Wah, pokoknya mantul pokoknya. Wah, ada mobil bak teman-teman. Ih, tapi mobil baknya juga udah mulai itu teman, karatan teman-teman, karena nggak diurus mungkin ya. Wah, kita taruh sini aja ya teman-teman ya. Wah, kita taruh sini aja. Ayo kita parkirin dulu teman-teman. Kita parkirin dulu ya teman-teman. Wah, kita parkirin dulu pokoknya nih. Wah, ketinggalan teman-teman. Wah, ada banyak tuh teman-teman mobil kakak teman-teman. Wah, mantul dah pokoknya. Tinggal satu ini teman-teman. Kita parkirin di sini aja teman-teman. Wih, masih ada banyak lagi teman-teman. Wah, mantul pokoknya. Ini ada apa ya teman-teman? Wah, keren. Cuman atasnya udah agak karatan ya teman-teman. Wah, kita taruh sini ya. Wih, ada warna merah lagi teman-teman. Wah, mantul banget pokoknya. Kita taruh sini lagi. Wah, itu ada warna merah lagi teman-teman. Wih, mantul pokoknya teman-teman. Wadaw, wadadaw. Kita taruh sini lagi ya. Ayo kita parkirin. Cit. Wah,
mati tabrakin teman-temannya. Waduh, apalah. Ayo kita parkirin lagi teman-teman, masih ada 3. Ini ada mobil balap teman-teman. Wih, kayak lumba-lumba teman-teman. Wah, tuh lihat itu. Kakak punya mainan bagus banget nih mobilnya nih teman-teman. Wih, Dio. Wih. Tut, tut, tut. Wow, banyak banget. Panjang teman-teman. Kita di sini ya teman-teman ya. Ayo kita ambil si putih. Mari ke sini si putih. Si putih. Wah, di sini dulu. Kita ambil si hijau teman-teman. Wow, dasar sini juga teman-teman. Ayo kita parkirin teman-teman. Kita geser sini teman-teman ya. Wah, banyak teman-teman mainan kakak. Wah, ini ada helikopter juga teman-teman. Waduh, baling-balingnya hilang tapi itu punya kakak teman-teman. Wah, udahlah kita taruh sini lagi aja lah. Wah, banyak ya teman-teman. Wah, mantul pokoknya tuh mainan kakak ada banyak sekali teman-teman. Wah, ini kita terbangin lagi ya pesawat tempurnya teman-teman. Wah, kita parkirin di sini aja teman-teman. Wah, mantul pokoknya teman-teman. Wih, tuh ada banyak banget teman-teman. Wah, ada berapa ya teman-teman? Coba kita hitung teman-teman. Ada 1, ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Mobil-mobilannya ada 22 teman-teman. Pesawatnya ada 2 dan helikopternya ada 1 teman-teman. Cuman dia tidak ada ininya teman-teman. Tidak ada baling-balingnya teman-teman. Ya, terima kasih ya teman-teman. Sambil melihat, jangan lupa like, comment, and subscribe teman-teman. Bye-bye.